ដោយសារស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកធ្លាក់ចុះខ្លាំងគ្រួសារមួយមួយជួបបញ្ហាលំបាកណាស់ចឹងប្តីប្រពន្ធនិងកូនចៅនឹងប្រឈមចំនួនតតែងក្នុងគ្រួសារច្រើន សូមព្រះអង្គប្រទានឱវាទដើម្បីផ្ដល់ការអប់រំចិត្តដល់ក្រុមគ្រួសារទាំងអស់មានសន្តិភាពចិត្តហើយរំដោះខ្លួនពីផលវិបាកដែលកំពុងជួបបច្ចុប្បន្នផងលោកទាំងឡាយលោកទាំងឡាយបាត់បាយហើយឬណាក៏លោកទាំងឡាយនៅមានអាហារបរិភោគទីលោកទាំងឡាយក៏បីធ្វើចិត្តកុំសួរគ្នាឡើយលោកទាំងឡាយ ថ្ងៃស្អែកនឹងមានសូមលោកទាំងឡាយគប្បីសម្គាល់ថាថ្ងៃស្អែកនឹងមានជីវិតរបស់យើងនឹងចាប់ត្រឹមថ្ងៃនឹងទីដូច្នេះហើយលោកទាំងឡាយកុំព្យាយាមបញ្ចប់ជីវិតខ្លួនឯងត្រឹមថ្ងៃនេះគិតមួរមកដល់ក្រោយក្នុងគ្រួសារមិនបានញ៉ាំរឿងនោះឲ្យធូរស្បើយទេវាមានតែញ៉ាំរឿងនោះឲ្យកាន់តែអាក្រក់ទៅអាក្រក់ទៅទី ថ្ងៃនេះរៀបលិចគង់តែថ្ងៃស្អែកថ្មីរះឡើងទេសេដ្ឋកិច្ចសកលបើវាកើតឡើងគឺវាជួបទាំងអស់គ្នាយើងក៏មិនមានសេចក្តីត្រេះរិះក្នុងចិត្តថាអាត្មាអញនៅមានអាហារហូបចុកនៅមានផ្ទះសំអីនៅមានមនុស្សជាទីស្រឡាញ់គឺប្រពន្ធកូននៅក្បែរខ្លួន ក៏បីកុំធ្វើខ្លួនឲ្យមួម៉ៅសៅមកពោះពេករហូតមើលមិនឃើញដុំនេះដុំពេជ្រដែលនៅក្បែរខ្លួនលោកទាំងឡាយមិនចុះពាក់គេក៏ដោយបើលោកទាំងឡាយឥតមានមនុស្សជាទីស្រឡាញ់នៅក្បែរខ្លួនទេលោកទាំងឡាយក៏គ្មានក្តីសុខដែរលោកទាំងឡាយបរិបូរណ៍ដោយយុះដោយសម្បត្តិដោយសេរីក៏ដោយបើមិនមានមនុស្សជាទីស្រឡាញ់នៅក្បែរនៅកំពៀថែរក្សាទេ លោកទាំងឡាយពោលថាខ្ញុំមានក្តីសុខអញ្ចឹងលោកទាំងឡាយបុកទៅនៅក្នុងព្រៃជាមួយថ្មដែរព្រោះបើយើងប្រកាន់ថានៅតែឯងមានក្តីសុខគឺជីវិតត្រូវការមនុស្សជុំវិញជាទឹកលំអងជីវិតអញ្ចឹងមានប្រាក់ទ្រព្យសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ច ដែលយើងត្រូវជួបទុះលំបាកក្តីទុះទូស្រាក្តីទុះចំពាក់គេក្តីត្រូវពិភាក្សាគ្នាក្នុងចំណោមគ្រួសារត្រេះរិះរកឧបាយក្នុងការដោះស្រាយកុំទៅដុតគ្នាថែមព្រោះកំពុងតែមិនត្រូវជាមួយអ្នកខាងក្រៅហើយមកដុតមនុស្សដែលជាទីស្រឡាញ់ខ្លួនឯងឲ្យក្តៅទៀតតែយើងទៅពឹងអីយើងគ្មានអីពឹងទេ អញ្ចឹងបើយើងចង់ពឹងយើងត្រូវការកម្លាំងចិត្តជាពធានហើយការកម្លាំងការត្រូវការកម្លាំងចិត្តនេះគឺការឲ្យអភ័យរវាងគ្នានឹងគ្នាប្រីប្រពន្ធមិនគួរឆ្លោះគ្នានឹងរឿងទ្រព្យសម្បត្តិមិនគួរឆ្លោះគ្នានឹងរឿងជាពាក់គេទេព្រោះបើសិនជាលោកទាំងឡាយឆ្លោះគ្នាហើយបំណុលរួចអានឹងលោកទាំងឡាយឆ្លោះចុះតែបើឆ្លោះហើយកាន់តែអាក្រក់ទៅទេ រកវិធីដោះស្រាយវិញលើលោកនឹងឬគ្មានអីចាប់ត្រឹមថ្ងៃនឹងទេអាត្មាមិនជឿទេគឺមានថ្ងៃស្អែករហូតអញ្ចឹងជីវិតយើងក៏មិនចាប់ត្រឹមថ្ងៃនឹងមិនសូនត្រឹមថ្ងៃនឹងទេអញ្ចឹងយើងព្យាយាមដោះស្រាយរហូតតទៅឆាប់ខំនៃជីវិតគឺវាអញ្ចឹងឯងទុកសប្បាយសប្បាយទុកសប្បាយទុកតាមមិនចេះលេងជាមួយវាឈួត វាធ្វើឲ្យយើងមានកិត្តិយសខ្ពស់កិត្តិយសខ្ពស់កិត្តិយសខ្ពស់ដល់ថ្ងៃណាវាលេងយើងវាកឡាប់ហ៊ីងហាប់ឈ្មោះហាប់កិត្តិយសហើយយើងទទួលយកមិនបានបញ្ហាសតិអារម្មណ៍គេមិនពេញអញ្ចឹងកុំសប្បាយជ្រុលនេះបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចកងការនេះណាត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យខ្ពស់កុំសប្បាយជ្រុលព្រោះសប្បាយជ្រុលតែពេលជួបរឿង ទៅចង់កោឲ្យតែច្រើនរំចោលគ្នាទៀតជួនកាលរស់ស៊ីមានដល់ជុំគ្នាស្រាប់តែចង្កាក់រំចោលគ្នាអស់ព្រោះអីព្រោះយើងអត់ព្រមយកអាជីវិតថ្ងៃស្អែក
mà bình to dân chi dân bệnh chóc thì quên trăm thái nên chân không ba nhà hà bị ba sư tử cực là chỉ bằng đằng mai thay Việt Nam liêu đây tương ốc chú tương ốc đi nẹ miên cổ bác đòi nẹ miên nẹ cro cổ bác đòi nẹ cro đây nẹ cro chỉ vẹn kê thường nó thay sang sai sắp mơn riêng nâng tư nẹ miên mà thay sang sắp sai sắp liên đồ la hay chân nẹ miên khoa mà sắp tới quả nạc ca prác mà khai sai sắp liên đồ la xong kì mên hối khu đấy nha bác tình ọc đi nâng chắc mà mấy cổ kì nâng rút bắn rút tình kì ọc chọc trong thay nâng kì mình bán cứ thật luôn kì chọc trong thay nâng cái bệnh to từ ngày xài thì hai cái sừng khâm rồi hôn cái mình đã ở sừng khâm đi chân làm bay cùng oi lột đằng lại miễn bị bắt non pro sát tiếp vật mà lên chỉ sừng lúa thang ta lột học bài hô hai gì này và nâng từ miễn đi hô ở thằng ai sầm ra ấy lúc vẫn thừa cá đọc sai bệnh to tư vì ở sâu lên rồi mang từ lúc cất về về tắt cất lại bị sâu chân đó ban chỉ cần non nên phải hết chuột nên ở rất tận ban chạm vào sâu mình được và lúc cất tham thì mình sâu đó hay prang prang mình to đó thì ở chạm sâu mình chân mình chỉ được chạm bắt cứ còn phải chọn chỉ vẫn trong hai năm mẹ mình chọn được chỉ vẫn đã dụng xong khai thì mình chọc các kết phương án còn kết thành trăm thầy nâng mình chọc nó chúng ta đã kết chi như rô đọc xong cái tư hai bà rô mình bàn tế áo đồ bị nâu viên co hay mà hôn hôn chết rồi hôn sân tư cái ngày nó được băng cái nên hôn lô rồi bà sai lắc bị chụp băng cái nên cho cha cái nên đọc đô vô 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 tới thu xa mầm bích này ai được cả na dương chết đã mua mau cả đau cả hai tới ắt ban chui ấy hay nón kiếp cả đau cả hai ở đau cù sa thì té đông tây trắng luôn bắt băng cột giang tay bật luôn nâng miên mình nuốt nâng cái bài thôi cứ cù sa là bỏ luôn luôn chỉ mình nuốt ở trái luôn mình nuốt nuốt chỉ mình nuốt bật bỏ con hay để nâng cao đi luôn lúc ắt ấy bị khuôn hay nâng từ cái nơi chỉ mũi đừng còn nạn niên cả nhà thành lại ắt ấy bị khuôn hay nâng từ cái nơi chỉ mũi nuốt chỉ mình nuốt bật hai còn bây thai là xa nè nông ở lõ công tử chuông nè nông thai công tử đạo mình tức ở nè nông thai và dắt cái tay trao biết ăn là tha sâu này nè sâu nè mình chân lây ở mấy thai là xa mà nuốt bài thua thì cũng há cũng kịch lệ thì cũng chọn thầy xem cái cách lên ấy nè bà sai rồi thì ai chung ca là dừng đôi trăm tầm một máu này ai chỉ một máu cối này không phải tầm một máu này à phi là ha na mưa cả lắm đời đời dương ngặt bàn thiên chật tục đọc sai rương tầm o oh. Bàn chân bơi rồi luôn đang dương ngặt nước mang được con từ trên cao tiêu về điên tết chân ngoan là dương trên đại miên sơn không chỉ này thôi bên bờ chiều miên về nơi chia ai cả đó tại thân tình nhân sẽ lấy sự thấm thay đã xa mình nuốt nơi có bài luôn ở là ó riêng tình ó bia nâng là ó ta và cục quân để chuộc bị bạn hái chia nhiệm cùng trai mà nuốt bài luôn thế lâu tình lại mình rất để chuộc bị bạn hái nên chân hay bị bạn ru mặt má của bạn đọc ra để sao để nâng dây tới bị thử bạn tình ó như và bắt một quân mình nè bên chân mình đang thật rơi chơi lại mấy ngày sáng nghe chơi lại chân nè thà cùng kết trong ngày nâng phải kết thẳng miền ngày sai tây phải chia liên thai là xa con cô xa là o tây miền bài nâng hôn hôn tây và sai tây còn tha sâu sâu là ma sắp đưa chân à sâu sâu là prân tất hốt à luôn còn ba chân môn được tiên đó còn miền này nâng tự nhiên mình prông phải cho một cái tay đôi thà cứ su cái tăng cái thầu cái lên cái vâng và hoa ban ngày nãy thì dễ tan tiên tới hồn bạc bệnh chất bệnh thử đó thử tới ban sáng bây giờ ở tới bạc căn từ chung đường cá căn từ
chụp chay căn để tràn ai phía bên ngoài của căn để tràn này miên để manu chết nên manu là vung tê rồi rồi càng nghe sôi sôi thế luôn mà manu chát nên manu đại kỳ trong ban chưa phải giáo kỳ ở thư đường sôi lê cái thư đường một ban chắc đã hơn một ba bằng coi từ cái thêm cao không thế thì lấy hầu rừng ọt trà đây dùng tiêu thư chắc mình đánh sưu rồi ná đây tì rồi hình ta nó mình đánh sưu rồi đấy gọi ta sưu mà còn chưa đây lục bà ta lục bà thư tới đó từ cạn là từ khó ọt trà từ này sau chưa phải giao đâu mà nuôi trán rồi còn nè mình chẳng chẳng lấy chôn một vĩnh bạn nhà ha sẽ tại cách cầm bông tại cá nơi tại slide bên tờ đã thả bạch mai hay gì nơi mà nơi miền bài hồ chí đặt slide từ ruột chuột chẳng ó thì còn kết cả phương ai mưa thật là ai chuột tại ai nhà nắng cần để kết cần đằng ngất tàu qua tàu được kết thắng kỳ chân này anh chân đây ta thường mấy tiêu của con chân đằng ó nha bọn ơi mình như chúa thòn thòn đằng ó nha ta đó là việc là bốt được bốt được mình bắt đầu lại với chúng ta sản phụ em gặp lá ọc xin lúa